Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kış aylarında bağışıklığımızı güçlendirecek veyahut da grip olanlar, soğuk algınlığı olanların evlerinde çok rahat uygulayabileceği 10 numara bakteri ve virüslere karşı savaşabilecek doğal yollarla elde edebileceğimiz karışımımızın tarifini vereceğiz. Elbette her zaman her şekilde her karışımımızda olduğu gibi neler var bugünkü karışımımızda? Bu tarz karışımların içerisinde mutlaka yer alan ürünlerden olan yaş taze zencefilimiz var. Ardından limonumuz var. Ardından sarımsağımız var. Ve olmazsa olmazımız balımız mevcut. Evet, bu ürünlerle virüslere, bakterilere savaş açacak, vücudumuzun direncini arttıracak atom bombası gibi bir ürün elde etmek için başlıyoruz. İlk olarak soymuş olduğumuz 4 adet sarımsağımızı ezecek yardımıyla güzelce ezme işlemini gerçekleştiriyoruz. Sarımsağımızı güzelce ezme işlemini gerçekleştirdikten sonra ortalama 150 gram olan 2 adet orta boy taze zencefilimizi güzelce soyma işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada zencefilimizi soyarken bir kaşık yardımıyla soyma işlemini gerçekleştiriyoruz. Kesinlikle bıçak kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Hem bu şekilde israf olmamış oluyor hem de maksimum faydayı elde etmiş oluyoruz. Bir kaşık yardımıyla taze zencefilimizin kabuklarını güzelce soyuyoruz. Soymuş olduğumuz zencefilimizi rende yardımıyla en küçük rendenin en küçük kısmında güzelce sarımsaklarımızın üstüne rendeleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Rendeleme işlemimizi gerçekleştirdikten sonra bir adet limonumuzu ortadan ikiye güzelce bölüyoruz ve yarım limonumuzun suyunu güzelce sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. Sıkmış olduğumuz limonumuzun suyunu kabımızın içerisine ekliyoruz. Ardından diğer yarım limonumuzu kabuklarını güzelce soyup dilimleme aşamasına geçiyoruz. Kabuğunu soymuş olduğumuz limonumuzu küçük dilimler halinde güzelce dilimleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Dilimlemiş olduğumuz limonlarımızı kabımızın içerisine alıyoruz. Ardından karışımımızın içerisine görmüş olduğunuz gibi bir kase balımızı ekliyoruz. Bunu grama olarak soracak olan olur ise toplamda 150 grama tekabül eden balımızı karışımımızın içerisine güzelce ekleme işlemini gerçekleştirdik. Balımızı ekledikten sonra tüm karışımımız homojen bir hale gelinceye kadar güzelce karıştırma işlemine devam ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz karışımımızı bir kavanozumuzun içerisine alıyoruz. Karışımımız hazır hale geldi. Şimdi bu karışımımızın tadımını gerçekleştireceğiz. Nasıl bir tadı var, nasıl bir aroması var onun testini gerçekleştireceğiz. Ve ardından genel değerlendirmemizi yapacağız. Şimdi tadına bakıyoruz. Karışımımızın tadına baktık. Elbette ki içerisinde ne var? Zencefil var, sarımsak var, limon var ve bal var. Bunlarla beraber çok etkili bir karışım. Hemen ağzımıza alır almaz boğazımızı yakmaya başladı. Görevini yerine getirmeye başladı. Evet, bu kış aylarında virüsten korunmak, bakterilerden korunmak, soğuk algınlığından korunmak veyahut da bu hastalığa yakalanmış olanların vücut direncini arttırması için evlerinde çok rahat yapabileceği bir tarif bu. Bunu çok fazla yapmanızı önermiyorum miktar olarak. Ya bu bizim vermiş olduğumuz ölçülere göre yapın veyahut da vermiş olduğumuz ölçülerin yarısına göre yaparsanız daha isabetli olacaktır. Bizim sizlere vermiş olduğumuz ölçüde çıkan toplam ürün bu şekilde. Bu vermiş olduğumuz tarifin yarısına göre yapacak olursanız daha hızlı bir şekilde bitecek olup dolapta çok fazla beklememiş olur. Bu şekilde tüketimini çok hızlı bir şekilde gerçekleştirmiş olursunuz. Çok fazla kabın içerisinde kalmasını tavsiye etmiyoruz. Zaten dolapta bekleteceğiz. Maksimum 2-3 gün. Ondan sonra bitmesi gerekiyor. Zaten içerisinde sarımsak vesaire olduğu için çok fazla durması mantıklı olmayacaktır dostlarım. Evet, bu tarifi de sizlerle paylaşmış olduk. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle unutmayalım.